Bon, diga-i que se despache, parce que son... Bon, bon. Paire! Paire, sètz revelhat? Ò, soi ben revelhat. Bonjorn. E donc, as ben dormit? E tu? Ben, ben, ben dormit. Regarda coma sès abilhat. Ah, comences pas, eh? Aquí. Ah. Amai, ai entendut japar lo chin. I auriá dejà quauqu'un? I a Chòcho Motò. Lo fermièr de la Granda Bastida. Que ven te trobar per que lo garisses. Se tira, se met un baston e es palle coma la mòrt. Oi. Ditz qu'a una dolor dins les artèras. E a paur que siá marrit mau. Oh, oh, oh. Bebè, as qu'a de i ofrir un veire de vin, lo temps qu'estaca mon dolor. Eh? E pièi, adutz-me una bòla de cafè au lach aussi, eh? Eh? Ai, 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 ai. Aquí. Tè, aquò que non a mai petat de còr junte. Aquí. Oh. Gramací, Tereson. Oh, i cau. I cau, diga. Quinte mestièr qu'aqueu de garissaire! Dire qu'après la mòrt de ta paura maire, me siáu botat en aqueste prètzfach per me levar dau trabalh de la tèrra. Mai te ne'n dise qu'aquò, eh? Li remèdis qu'ai atrobat, eh? Ah! Mon baume e mon elixir fan talament de ben ai malauts que rebolisson. Que tant e pièi mai de suplicar de li garir. E ara, siáu las. Me fai pena de me levar lo matin, eh, quora canto lo gau. Oh. Podriá te reposar, paire, o te faire ajudar. Ah, me reposar, me far ajudar. Mai es pas possible, Tereson. Coma faire per se reposar quora li gents venon de contunh picar a ma pòrta e que fan fisança qu'a ieu? Es pas que lo mestièr siague marrit, eh? Au contrari. Es un trabalh aisat que i fau ma graissa, sas? Per ieu qu'ai debutat nus e crus, i a de jorns que rastèli li sòus tan facilament qu'un deputat. Mai me veniá un òdi de ges aver de dimenge, ges de fèsta, ges de lèsi, e totjorn aver afaire a de gents que son fresqui coma d'espinards bolhits. Que vòs, paire? I a ges de ròsa sens espina. E pièi, siás pas un òme a restar sens ren faire. Te vese pas encara lèste per rendre ton fondau, adonc. As rason, Tereson. E ce que me fai prendre paciéncia, es que li gents que sòrton de mi man, eh, se ne'n rescapon quasiment toti. Seré qu'enquí quicòm per miracle. E tot aqueu fum de monde me fai una reclama espectaclosa que vira l'aiga a mon molin e que me fai tressalar de gaug. E tu, ma bèla chata, ma genta Tereson, tu qu'as 20 ans, qu'as una santat de fèr, siás polida que non sai. Siás l'ama de l'ostau. Pasmens, un jorn, faudrà que te marides, emé ton bon gaubi. Siás pas una filha per estar au cavier, eh? Oh, de segur que li dròlles que t'admiran devon pas mancar. Mai fau chausir un òme fisable, eh? E subretot que siegue pas fenhant coma un arlequin. Be, te cercarai quauqu'un de tria un d'aquesti jorns. Oh, paire, lo trobarai ben tota sola, eh? Mai ne'n seriá ben capabla, aquela coquinassa, vai. Bon, diga, fai entrar Chòcho Motò, eh? Oi, oi, pas mèste Padarcé, oi. Ai, ai, ai. Ai pas solament lo coratge de vos dire bonjorn. Sabètz pas quanta marrana ai agantat. Sofrisse lo martiri. E ben, bon. Ai coma de fiòc dins lo pegatge. Ai, ò, coma l'ensenha. Ai lo còr que me manca, eh. Baila-me'n sèti, ve. Oh, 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 oh. E ve. Asseta-vos aquí. Finisse de beure mon cafè au lach. Finisse de beure mon cafè au lach. E pièi me vau ocupar de vos. Dejunatz amé de cafè au lach? Non, pas encò. Ma, i vau pas far, mon canin. Pièi lo cafè au lach lo matin, vos dona mai la caganha que de coratge. Cafè au lach, aquí, va. E vos, en de qué dejunatz? Ah, ieu, tre que me lève, tue lo vèrm. Dos dets d'aigardent. Dos dets? Oh, aquò, oh, oh, oh. Pièi vau faire un torn dins la cort de la granha, regarde lo temps que fai, se fai bèl, se fai de bisa, de marin. Vau pissar un còp contra la barra de mon jardin. E arribi lo bestiari. Mi galina, mi lapin, la forcada de faire mon miòu. Vau dins lo calabèrt, i prepare los otís. E rintre per dejunar. Amb lo matin mange pro. Oh. Dos uòus a la sartan sus una bona lesca de jambon, aquí. Oh. Dos uòus? Un parelh de calhetas, depend coma son gròssas. De calhetas d'èrba? Ah non, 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 de bòni calhetas de vianda, o de champinhons, voilà. Oh, oh, e après, de qué que siegue, ve, oh, sai pas ieu, un tròç de costilhon, o de quauqua que rèsta un morcèu de lard de la sopa de la velha, eh? Tanben i passa, eh? Eh ben, pardon. Un pauc de cachàs, quauque veire de vin, aquí vau trabalhar. A ce que, a ce que vese, una auca rostida a vòstre dejunar vos fariá pas paur. Ah, fariá pas mal, oui. Que qualitat. Bon. Diga-me ara coma aquò vos a entreprés aquí. E ben, ve, i a quauqui jorns, en me levant, oh, posquère pas posar mon peu au sòl. Ai. E tanben, en vadrolhant dins l'anar de la jornada, vos siáu un pauc chafitat. Mai desempièi ièr, aqueu mau me tortura que me fa devenir cabra. Ai, ai, ai. Ma femna m'a chapat. Vai-te'n veire lo medecin, que m'a dit, vedes pas que te rabalas coma una vièlha ròda? Ah, credètz qu'aquò es comòde, vos, d'anar prene la consulta, quora l'òm es aclapat d'òbra? Ah, segur, segur. Li païsans, nautres, podèm pas èstre malauts, perque podèm pas nos sonhar. E pièi, disètz-me un pauc, anar veire un medecin, per de qué faire? Eh? Ah, e anèu far. En arribant de suite, ràdio, de fotòs, aquí, fotòs. Bon. Pièi arriba amb una agulhassa, aquí, planton aquò dins li gautas d'aquí, coma li gòlas de bandarilha. E en mai d'aquò, me mandan d'un costat, e ne'n tiran de l'autre, ne'n tiran de sang, prenon de sang. Ah, oui. Alòr, de matin, ai pensat, m'es vengut l'idèa de venir vos trobar. Vos qu'avètz fach tant de miracles, mèstre Panacèa, me tiraretz ben d'aquí. Farai tot ce que poirai, eh. Ah, bon, vai ben. Descauçatz-vos. Ah. Ah, ai vist un pantoufle. Ai, aquí, aquí, oh. Tereson, adutz-me li cotons rama. Ah oui. Ne vaquí un paquet. Aquí. Bon. Non. Metètz lo pè sus aqueu banquet aquí. Vau examinar aquò. Ai, oh, tot es pas. Oh, ça, oh, me fai mau, eh, que de regardar, ai. Ah, cap de sòrt. Mai vese ce qu'es. Ah, oh. Avètz una crisa de reumatisme. Mai ai tot ce que fau per la far espelir, ve. Oh, ben, ben, oh. Avètz lis artèras coma de gròssi favas. Oh, oh. E de qué vòle dire? L'autre pè, o fai pas mau? Ah, fotre non! Mai tròbe que i a ben pron d'aqueu. Ah, segur, mai deuriatz me lo faire veire quand même. Dau moment que vos dise que me fai pas mau. Oh, ce que ne'n dise es per vos, eh? Perque lo reumatisme, aquò se desplaça. Es un mau sornarut. Garissètz lo pè gauche e quauqui jorns après, lo pè drech que vos fai mau. Ah. Alòr, ve, ne'n pagarètz pas mai, eh? Fasètz coma voudretz. Sarà lo mème prètz, eh. Es per vos, eh. Enfin, là, eh, dau moment que lo disètz. Ah ben, coma voldretz. E que siáu aquí. Ara es que deu regardar, eh. Ah, atencion, cap a sac la man. Oh! Ah, es pas gonfle? Sembla pas malaut. Pas. Mai diga-me, montratz-me lo pè en venent. Dins un garrolhàs, dins un fangolhàs? Ande, coquí. Mai ai sentit l'odor. Eh? Crese que pelèu qu'avètz resquilhat dins lo cagador, non? Vos trompetz gaire. Oh! Avant de venir, ieu, m'a faugut curar lo pocin de mi pòrcs. Ah, colhon, i a 15 jorns que l'aviáu pas fach. E ben, pardon. E n'ai cinc pòrcs, eh, coma aquò, eh, coma d'astres. E manjan. Bon. Bachasson, e se manjan, m'as comprés, eh? Alòrs, que volètz? Cresiáu pas que m'anariatz regardar dins lo pè. Oh, oh. Fai qu'ai la vaca aqueu que me fasiá mau, eh. Sabiáu pas que mancariatz d'aiga a la Granda Bastida. Bon, ve, embarra-me lèu tot aquò, parce que sarem oblijats de durbir la fenèstra, eh. Se crei qu'ai pas de coquilha. Crei qu'ai lo temps de me lavar lo pè una autra setmana. Eh ben, pardon. I l'avè per li fèstas, mai encara. Dab quel animau? Non faci pas de marchar, quoi. Oh. Eh ben, pardon. Ai! Bon. Anem sonhar aqueu, vai. Es verai qu'es cofle, sas? Oh, sas ben bouillet, oh! Anatz plan! Oi, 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 oi! Anatz plan, vos dise! Oh! Ai! Anatz plan! Me fasètz mau! Ai tot ara acabat. E ben, pas tròp lèu. Ai. Pardon. Ai! Aquí. Ui. Ara, tasta un bon culher d'aquela bona bevenda aquí. De qu'es? De qu'es aquela potringa? Ah, vires. Oh. Senti bon. Doçament. Anai plan. Op! Oh, que causa marcha! Brrr! Que la mau. Sembla de fèu. Brrr! E que lo vos farà de ben, vires. Mai. Coquin de tom. Sembla qu'aquò vai mièlhs. Ah, eh. Mas, oh, mas es un miracle, mèstre Panacèa! Oh, un miracle, un miracle. Mas es un miracle! Siáu garit! Siáu garit, lo mau s'es avalit! Oh! Eh, tanben! Mèstre Panacèa! Oh! Ah, m'avètz sauvat la vida. M'avètz rendut la santat e lo bonur. Eh ben, tanben. Un òme coma vos deuriá pas morir. Oh. Lo monde deuriá vos besar li piaus. Oh, oh, oh. Aquò sembla pas possible d'èstre garit autant lèu e autant ben. Ah! Gramací de tot còr, sénher Gardechaire. Gramací. E au reveire. Adishatz. E ben de compliments a l'ostau, eh? Ça va far, vai. Oh, allez. Cuidado. Oh, que vos paga. Ah! Oh, quand même. Quant vos deve? Oh, dona-me ce que se dona a la consulta d'un medecin, aquí. Ah. Oh, pas çò que manca. Oh, segur que. Non, t'as pas ça, aquí. Oh. Oh, petève, quin gròs bilhet, te gardas tu, eh. Oh, gramací, eh. Allez. Gramací. Adishatz. Allez, adishatz, e ben de causa a l'ostau, eh. Aquò serà fach. E ben, aquò de caçar. Ah. Convidar mai. Oh, mèstre Panacèa. De qué i a mai? Faudrà que vos adusiatz la mamè. Oh. E malauta? E de qué se planh? Sabe pas. Es giblada. Tota giblada, es constipada coma una carreta. Oi, oi, oi. I a au mens 15 jorns qu'a pas cagat. Oh! Oh! 15 jorns? Bon, mai tot aquò sariá pas ren. Oh. Mai vos mando d'aqueli besonhas que vos sòrton de l'ostau. Opa! Bon! Adissiatz! Adusètz-la lo pus lèu possible, eh? Ben, ben. Allez! Ai pas lo temps, ieu, bon, voilà, la soir, eh. Mès va faire lo laborar. Eh ben, adissiatz! Allez, adissiatz, eh! Ah. Paire. Oh. Tot ara avèm parlat maridatge. Pòdes pas, ben, me ne'n siáu trobat un de galant. E pòdes creire que m'agrada, eh? Ne'n siáu très polida. E se volèm toti dos coma una afeccion durabla, eh? Mès pas possible, Tereson. Coma vai que me l'aviás pas encara dit? Ah, es verai. Quò i ai degut remarcar que desempièi quauqui jorns as chanjat d'umor, eh? Siás lisqueta, ben atrincada. As una rauba de mòda. Te fas de friseta. Te fas lis onglas. Siás de lònga tardiva davant lo mirau. Crompa d'aiga de sentor e de podra de ris. Coquinassa. Oh, paire, se sabiás coma es bèu, intelligent, trabalhaire, e que sòrt d'una bòna familha de l'encontrada, eh? Ah. Ah, possible. A t'entendre, Tereson, sariás la pasta de far blanc. Ah, mai quau es? Ai idèia que lo coneisses pas. Amai coneisses sa maire, qu'es viuva, la mestressa d'escòla en retreta, Misè Garrigueta, qu'es podrida emé sa vesina Leleta qu'agarri l'an passat de si bodonhas. Òi, òi, tot aquò de brava gent, eh? Que tira drech camin, sas? Oh. Mai sabiáu pas que Misè Garrigueta aviá un dròlle. Un fiu que de segur emé eu sarai urosa, perque a tot per eu, eh, a totei li qualitats. Ah, a t'entendre dire, Tereson, sariás la pasta de far blanc. Mai quau es? Medecin, que vai s'establir au país. Coma as dit? Un medecin? Ah, aqueste còp li braç me'n tomba. Oh, ma paura dròlla, as petat la tèsta. Un medecin? Non, profita que siás de mi bòna. Ah, non, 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 diga-me lo verai. Mai si, paire, se siam rencontrats totei li còps que veniá en vacanças o en permission en cò de sa maire. Sis estudas son complidas. Ven d'acabar son servici, es un doctor que vira ben, eh? E pièi a totei li diplòmas que fau, eh? E a fach totei li formalitats per exerçar dins la comuna. Ah, quela empega! Mas ma paura dròlla, me ves pas que me vas faire petar la tèsta? La tèsta, ai, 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 ai! Ai, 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 mai, oi, pas possible. Ah, la castanha tuba, ve. Sabiás pas per tu l'amor d'un paire que fai depuis lo bon Dieu que fai plòure, eh? Te gachariái un capar, ve, un còp de pè dins lo cuol, eh? Deuriás aver vergonha, paura pedigassa, de t'amorachar d'un medecin. Coma se aviá pas pron de ieu dins la familha aquí, de virolar a l'entorn de malauts que rebolisson aquí. Un medecin. Anem, paire, lo mestier de medecin es un bèu mestier, onorable, que noirís son òme onestament, eh? E li medecins fan si femnas urosas autant ben que lis autres, e pièi soanhan li gents sens s'escondre a la vista de tot lo monde, e subretot, i arriba de còps que i a que ne'n garisson, eh? E de qué garisson? Van dusca 30 ans a l'escòla. Se lequetan li cervèlas per saupre patir pas tant parelh. E aqueli que garisson per de bon, e de garissaires coma ieu, que soventi fes sabon ni legir ni escriure, eli n'an pas besonh de faire d'estampa, perque pòrtan la beluga, dònan l'alen an aqueli que pòdon plus bufar, que dònan l'apetit an aqueli qu'an l'estomac barrat, que fan galhard que aqueli que son blancs coma de tombas, sas aquí. e que regonfla aqueli qu'an lo sang que vira en aiga. E puèi i a de medecins, n'i a un fuble, eh? Se ne'n fabrica tres a la dotzena. Lis òmes, li femas, tot aquò se fa en medecina. Oh, ben, que totara n'i aurà autant que li chiens en denièr, eh? Oh. Paire, oh. Siás armiós e me fas pena, te lèves de la rason. Tu que siás tan bòn e tan generós. Mon Loiset, qu'es ensin que ié dison, me demanda totjorn de tu, e te vòu tot lo ben que t'amerites, eh? Se sabiás, paire, li bèus plans d'avenir qu'avèm fach. Ai lo còr que gonfla. Plores pas, ma chapa, plores pas, plores pas. Tot ce que te rèsta es mi. Emé lo còr sus la man, en me disent que ton maridatge se podriá pas faire coma o voudriás. N'ai parlat per ton ben. E segur qu'atrovaràs un garçon digne de tu, digne de nòstra familha, e qu'un bèu jorn ne'n siegue fièr de parlar de sucre, de macadura, de colica e de tregelum. Paire, mon paire mieu, fagues pas mon malur, eh? N'auriás tròp de regrets. Loiset vendrà te veire. Laissa faire, veiràs qu'a la bontat sus la figura e que t'agradarà, eh? Sentiràs qu'es pas un marrit dròlle. Saup lo veire de monde. Es un garçon que se monta pas la tèsta, eh? Farà son camin dins la vida, eh? Bon, zu, fai rintrar la practica qu'espèra, eh? Ven aquí, eh? Oh. Un medecin. Ah, un medecin. Bonjorn, mèstre Panacèa. Bonjorn, madama Chorchomuto. Oh. Me ben disètz, sabe pas çò que i avètz a beure a mon òme aqueste matin. Oh. Mai aviá quitat la granja en se rabalant sus una camba, eh? E sofrissiá, eh? Mon Dieu, que sofrissiá! Tanben lo planhave, vai. Oh. Una ora après, es revengut en sautant coma un cabrit. A ben, se pòu dire que fasètz de miracles. E ben, ve, siáu ben content per eu. Coma aquò, aurà poscut reprene son òbra sensa sofrir coma aquò, au mens. Reprene son òbra? Oh. E ben, oi! Pas pus lèu rintrat dins la cosina, s'es mes a bramar qu'aquela potringa que i aviatz fach beure, oh, i aviá curat l'estomac. Oh. Alòrs, emb aquò, ve, s'es entaulat. Mai. A manjar la mitat d'un saucisson. Oh. Mès pas d'aqueli pichòts saucissons que n'òm vei dins li boticas, oh, ah, d'aqueli que nosautres fasèm a l'ostau. Oh, bon Dieu. Coma aquò, eh. Alòrs, la mitat. Eh ben, pardon. Ve, m'esfraiave. Disètz, aviáu alestit per lo dinnar un omelet au lard de 10 uòus. 10 uòus? Oh, qu'a fotut dos. E ben ve, i a passat dins un vira-d'uèlh. Quente galavard, es pas possible. E per acabar, e ben, lo devinariatz jamai. Non? Disètz-me un pauc. A manjar dos fromatjons! Opa! Dos fromatjons. Dos fromatjons de cabra! Alòrs, vos parle pas dau pan, eh? Sabètz coma se ne'n manja, de fromatjons, eh? E la botelha es totjorn sus la taula, alòrs, eh? La botelha es totjorn plena. Mès pièi a pres son fusiu e es anat a la batuda dau sanglièr. Oh, aquel. Eh, aquí son òbra. E ben, podrà tenir lo còp au pòste. Riscarà pas de s'estavanir davant Golitge, sas? Oh, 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 aquel animau. Oh, disètz. Oh. Deviatz adurre la Memèi, mai la vese pas. Es pas aquí? Ont a passat la Memèi? A ben, aquela empega. I belèu la cosina. E pas ben, èra just darrier ieu quora ai rintrat. A ben, mès ont aurà passat la Mamè? Vau anar veire la cosina. Mai que se siegue pas entornada a l'ostau. Aquò m'inquieta, ieu, eh. I a pas la Memèi? Oh, Memè! Oh, Memèi! Oh, aquí, Memèi, ve. Oh, aqueli vièlhs que fan tot faire de marissang. Mès de monte venètz? Monte aviatz passat? Monte aviatz passat? Asseta-vos aquí. Bonjorn, bonjorn, Memèi, bonjorn. Aquí. S'es arrestada a la cosina per me dire un pichòt bonjorn. Oh, ben, e ben, n'a profitat per quistar de manjar, jo. Pardí. Coma se la fasián crebar de fam a l'ostau. E ben. Ben, Se la vesiatz, mossur lo garissaire! Tota la jornada, eh, a lo nas forrat dins li placards per cercar quauquarren a rosigar. Ai, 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 ai. Vesètz, mossur lo garissaire, ara me fan repròche de ce que manjo. Mai pasmens tota ma vida, tota ma vida ai trimat per ganhar mon pan e aqueu de mis enfants. E uei me planhe un crostet. Avètz ben de chança, vos, d'aver una genta filha coma la vòstra. E ben braveta, e polideta, e ben braveta, e ben braveta. Ben, dau moment que quauqu'un i dona a manjar, es brave. De qué volètz far? Solament, mossur lo garissaire, eh, ben fa una quinzenada, eh, que mastega coma quatre. Ve, manjariá un buòu emé si banas, eh? Oh! E sabes pas? Non, disètz veire un pauc. De qué? Fai mai de 15 jorns qu'a pas cagat. Oh, aquò, Maria! Ah, alòrs, de qué volètz qu'aquò fague? Se rentre ren abonde e se sòrte ren. Bon, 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 bon. De qué venètz de dire, diga, burra de malabocada, ai! Oh. Ah, se pòu dire que parles ben. Me fotriá un còp de baston, encara. Mai de qué regarda aquel òme, se vòu pas de còr? Eh! E fau ben ié dire çò que vos fai mau, se volètz que vos garisse. Mai ren me fai mau. Eh non. Siáu pas malauta. Mon ventre rondina parce qu'ai fam. Ai fam. Ai fam. Ve que n'avètz una pena man, manjatz alòrs s'avètz fam. Ai fam. Tota la jornada fai aquò. Anem, memè. Laissatz-me tocar un pauc vòste ventre aquí, que me sembla ben bodent, Flor. Oh, aquò, per exemple, oh, n'avètz pas l'èr. Ah, oui, oh, oh. Mai avètz un brave pistachier. Plan, plan, plan. Aprenètz, mossur, que despuei la mòrt de mon paure, oh, mon paure òme, pechaire, mon paure òme. Aquò lo sabèm. Mai de 30 ans d'aquò. I a mai de 30 ans d'aquò. Mossur, res, res m'a jamai tocat lo ventre. Eh, just un pauc aquí per me rendre compte. Non, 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 non. Avètz que tocar de gents, se volètz. Es pas comòde, memè, sas? Oh, me vai. Se laissarà pas faire. Mai saurem ben. Oh, ve, es testarda coma un ase roge. Oh. Oh, ai, ai, ai. Tenètz, l'an passat, eh, quora agantèt un frejolin, eh, lo medecin demandèt de ié prene la temperatura. Ah, segur, eh? Par Diu. E ben, i aguèt jamai moien de ié metre lo termomètre. Aquí monte sabètz. Oh, oh, oh. Oh. Lo termomètre, mai se garçava de ieu, mossur lo garissaire. Lo termomètre èra un tuièu de veire pas pus lòng qu'aquò. E coma lo foliá coma aquò? Mai sabètz çò qu'es, sas nas, ieu, un termomètre? I a mai, oh, i a mai de 50 ans que n'i a un penjat de la mainaudièra sus una plancheta. Alòrs sabètz çò qu'es, sas nas, un termomètre, ieu? Oh. Urosament que i prenguèron pas la temperatura amb lo termomètre di maniau, sas? Bon, vese se cal, vai. Ah ben, tant mièlhs, siáu ben contenta, eh. Ah, espera. Crompes pas botelha, eh. Aquí. Qu'es aquò? Ah, vene tastar, vene, vene, vene. Siáu pas malauta. Ah, segur que siás pas malauta, mi tanben. Anatz tastar aquò qu'es d'aquela bona bevenda. Es pas de poison, mi. Ah, fotre non, es pas de poison, vòle pas anar en prison. Tasta-lo. Es bon, es bon, tasta-lo, zo, vene. Aquí. Ah, veses? Te ve. Embalarè lo culhèr. Se li pòdi bregar tanben. Ai bon. Ai bon. Ai bon. Ai bon. Ai bon. Ah, non, non, non. Ai bon, ai bon. Ai bon. Ai bon, ma dròlla. Ai bon, ai bon. Aquí. Mai, mai, un bon, mai. Ah, n'i a pron. Pensatz la memè. E ben, ce que i ai pilhat, aquò va la destapar. Oh, creses? D'un pauc d'ora, aquò farà son efèt. Un pichòt culhièr coma aquò, creses que vai la destapar? Oh, segur, segur, veiràs un pauc, farà son efèt. Mès fau la metre un pauc au regime, eh, manja tròp, quand même. Oh, mès coma fau faire, sabes ben que li vièlhs. En crebarà. Non, non pòu pas li dire de pas manjar. Mès fau barrar li placards, oh, mès sabes qu'aquò se fai pas coma aquò, eh. Oh, segur. Enfin, ben, anem partir parce qu'anarai faire quauque comission dau temps. Bon, bon, bon. E pièi, ben, la... Mamè! Oh, mémé! Ai, ai, ai! Oh! Pipon! Ah, segur que m'a, malerosa! De qué fai? Mès de qu'avètz fach? A begut la dòsa que dona per un buòu embolat. E ben, pardon. E vai pas la tuar, au mens, aquò? Ah, per aquò non la tuarà pas. Mai ara, o fau pas dos jorns per vos en tornar a la granja, ve. E ben, zo, allez. De qu'a fach aquò, mémé? Allez, zo, zo, zo. Allez, venètz. Allez, mémé. Bon, ben, segur qu'èra bon. Allez. Allez, plan, plan. Allez, zo. Mès moi. Allez, mémé. Bon, allez, partèm. De qué ai? De qué i a? Ai. De qu'arriba? Ui! E ben. Ieu m'esfraie. De qu'arriba? De qu'arriba? Ont avètz mau? Ère pas malauta, ieu. Ère pas malauta. Mès... Ère pas malauta. Mon Dieu, de qué... Mès de qu'avètz? De qu'avètz? De qu'avètz? De qu'avètz? De qué i a? De qué i a? De qué i a? Ai cagat dins li braias! Ai pas besonh de lo dire, se sent pro, eh? Allez, mémé! Allez! Ère pas malauta, ieu! Allez, mémé, allez! Allez! Voilà, tout ça, allez, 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 mémé! Oh. Excusatz-me, eh. Oh, es pas grave, es pas grave. Vendrai vos pagar un dia festijo, eh. Oh, per pagar, ben, lo temps, ara, ce qu'es prèste, e de derbir li fenèstras. Oh, mès ieu, de faire, de la passar aicí, eh. Anem metre un pauc d'aiga de sent. Ah, coquí de sòrt. Ai, ai, ai. E ben, pardon. Oh. Avance-toi, je te dis, n'aie pas peur. Je lui ai d'ailleurs annoncé ta venue. Arrange-toi pour lui demander ma main gentiment et pour vaincre ses scrupules. Bonjour, monsieur Panacé. Tè, vegi aquí un franchimand. Es un mossur dau gros grun que parla ponchut. Podètz pas parlar coma tot lo monde. Je ne sais pas parler provençal, mais je le comprends très bien. E de qué siás vengut faire? Je viens pour elle, monsieur Panacé. Comprene ben que venètz per la malautiá. E ont avètz mau? Depuis plusieurs mois, je ne mange plus. Oh! Aquò ven de l'estomac paressós. Fariás ben de manjar totes li matins, aquí, una bona sièta d'aiga bolida. Je ne dors plus. Ben, segur, vòstri nèrvis s'enganinon. Et j'ai aussi le cœur qui palpite. Diable! Aquò marrida marca. Avètz-ti de trissusor? E la nuech, quand podètz pas plagar li parpèlas, fasètz-ti de badalhs? Toute la nuit, j'ai son image devant mes yeux. Ui, ai, ai, ai. Aquí, alòrs, s'avètz d'imatges que dançan davant vòstris uelhs, aquò es d'embarlugaduras que venon de vòstre fetge. Mais non, mon cher monsieur, je ne suis pas venu pour vous parler de ma santé. E alòrs, de qué siás vengut faire? Je suis amoureux. Ai, ai, ai! Aquò es una malandra que lo bon Dieu l'acompanha! Perque se pòu pas garir. E d'abòrd, quau siás? Monsieur Panacé, Je suis venu pour vous parler avec franchise. Oh. Et loyauté. Excusez mon hésitation. Je suis le docteur Louis Jarguette. J'aime votre fille, nous nous aimons passionnément. Je suis tout simplement venu vous demander sa main. Ah, capon de diable, n'aviái la sentida. Siás vengut per m'encogordar, eh? Tereson! Tereson! Ven aicí, tò, ven aicí, tò. De qué t'aviái dit totara? De qué t'aviái dit? Paire, charpes pas. Es ieu que te presente lo jove òme que mon còr a chausit e que te n'ai parlat totara, eh? Lo tròbes pas a ton gost? Regarda, mè regarda la clara lusion de sis uelhs. Admira sa franqueta e son sorire que fai boqueta. Ah, dise pas qu'aquel òme ague marrida faiçon. A ren sus sa figura per me faire desplesir. Es un polit garçon. Mai te lo tòrne dire, sacrebieu. Vòle pas que prengue un medecin. Adonc, es qu'aquò que te desagrada? Mai una causa que compta a mis uelhs. Ainsi, mossur lo doctor, vos siatz pas encara pensat ce que siáu. Sabètz pas que madralha es un mestier de marrit peu? Mais si, monsieur Panacée, je sais très bien que vous êtes un guérisseur, et même un excellent guérisseur. Votre réputation ne tardera pas à gagner toute la Provence, car vous n'êtes pas un guérisseur comme les autres. Vous n'êtes pas un charlatan, puisque vous soulagez la misère humaine avec de vrais remèdes, et que la plupart du temps, vous apportez le salut à des malades qui sont abandonnés par le corps médical. Dise pas. Mai me desvire e me repugni d'aver per fiar en aqueli medecins que se fan dire vos aquí e que mestrejan coma se parlavan d'una fenèstra. Cependant, monsieur Panacée, nous sommes confrères, dans une certaine mesure. Et notre action ne diffère que par la manière. Pourquoi ne nous ferions-nous pas non seulement une association de famille, mais une association professionnelle ? Oh, oh, oh. Aqueste còp, jovent, vòstri paraulas son descorduras. Fariá mièlhs de vos taisar, perque siatz en trin d'oblidar qu'i a ges de mesura entre un garissaire e un medecin. Nautres siam de cacha-besonh, e vosautres cantatz la glòria. Paire, mon car paire, te suplii a genolhs, dona-nos ton consentament. Oh, terrible. Veiràs que sarem urós e tu tanben. Perqué te rabalar dins de consideracions que son de parpèlas d'agaça davant nòstra tendressa per tu? Sonja, mè sonja a la jòia qu'auriá nòstra paura maire se nos vesiá toti tres sempre units la man dins la man. Lèva-te, Tereson. Sabe que siás per ieu la prunèla de mis uelhs. Mai encara un còp te lo tòrne dire, sacrebieu. Siás en trin de me faire venir cabra! Be, adonc, n'èm aquí pron per aujourd'hui. Ai besonh de reflechir, eh? Eh, Tereson, quauqu'un tabasa a la pòrta, vai veire quau es, eh? Paire, es lo chef de la brigada de gendarmariá que demanda de veire, siuplai. E que me vòu? Sai pas, ieu. Ben, fai-lo rintrar. Bonjorn en toti. Bonjorn, chef, bonjorn. Mèstre Panacea, sabètz que siáu un enfant dau país, eh? Oh. Que vai faire totara 10 ans que comande la gendarmariá dau canton. Fai dejà pron de temps que nos coneissèm. Ah, segur, oh. Eh? Sabètz la granda estima qu'ai per vos. Eh, es per aquò que me fai pena de vos adurre una marrida novèla, eh. Oh, e de qué i a que vai pas? I a que desempièi fòrça mesadas fasètz lo mestièr de garissaire. Avètz pron de practica e pòdi reconéisser que ne'n garissètz quasiment lo 100%. Bon, bon, e pièi? Devètz pas oblidar qu'aquela façon de soanhar li malauts coma lo fasètz es quauquaren qu'es defendut per la lei. Mai tot aquò lo sabe qu'es defendut per la lei. Mai ieu soanha li malauts quora li medecins lo pòdon plus. S'endeveniá un jorn un malur, sarián per centenas li gents qu'ai tirat de l'àrpia de la mòrt, que la medecina podiá plus ren per elu, que vendrián temoniar per ieu. Dise pas, mèstre Panacèa, e tot aquò lo sable, mai n'empacha pas que l'exercici illegau de la medecina es passible de la juridiccion penala. Adonc, en seguida de planhons que pòde pas vos dire d'onte venon, eh? Siáu cargat de procedir a una enquèsta e ai tengut a vos lo faire saupre amistadosament. Vos ne siáu reconeissent e vos dise gramací. Mas n'ai pas paur, ai la consciéncia tranquilla. E li jutges son pas de marrida gent. Siáu per vos, mèstre Panacèa, mai es de mon dever de vos dire que l'exercici illegau de la medecina es passible, d'après lo còde, d'una amenda de 6 jorns a 6 mes de prison e d'una amenda de 6000 a 12 000 francs, sensa parlar di domatges e interès a l'òrdre e au sindicat di medecins. Macarèu! Aqueli bèus mossurs an sachut s'aparar, sas? Je vous demande pardon, monsieur le brigadier, mais vous voulez bien me permettre de dire un mot. Je suis le docteur Jarriguet, qui s'installe au pays. Vous connaissez probablement ma mère. Ah, se coneisse vòstra maire, de segur, quau es que coneis pas aquela brava femna que tot lo monde pòrta sus lo bot di dets? Eh bien, du fait de mon installation, je couvre médicalement les agissements de monsieur Panacée. Et je veux bien qu'il me permette de vous faire une confidence. Monsieur Panacée est mon futur beau-père. Òla, quau mostre! Camina encara plus vite que lo vent. Enterin, me tira d'un marrit pas e arrenja ben son afaire, sas. N'ère segur, n'ère segur que sariá forçat de calar davant son uòlh. Mai, a dire lo verai, ne'n siáu pas fachat, perque quora lis enfants son contents, li parents deven se ne rejoïr. Alors, monsieur Panacée, vous m'accordez la main de votre fille ? Ara, mon bèu dròlle, pòde plus te la refusar, as ganhat. E d'abòrd que lo vòs, assajarem de far ensems la pluèia e lo bòn temps, per empachar tot aqueli malauts que la malautiá lis estripa d'anar tròp lèu fumar li maulas. D'abòrd que n'es ensin, aquela nòva me fai plesir. E auretz qu'a passar deman matin a la gendarmariá per me donar lis entresenhas per que pòsque faire favorablement mon rapòrt qu'arrenjarà tot, eh? E emb aquò me retire e vos dise au reveire a la companhiá. Adissiatz. Adissiatz. Ensin te reson. As vist, un còp de mai, coma siáu bonhàs? Que vòs, quora sas nascut carrat, pòdes pas morir ponchut, eh? Paire! Ah. Siáu exangue, siáu estrambordat. Podrà festejar lèu lèu aqueu bèu jorn de jòia, eh? S'amorrarem a la damoisèla de Vinqueux e manjarem una sadolada d'aurelhas. Ah. E li disèm toti dos risolets, eh? Pòu ben se faire qu'aquò fuguèsse un còp montat per aqueli dos gusàs. Mai se se devina que m'an pres a la leca, es tant pis per ieu e tant mielhs per eli, eh? Te reson, mon bèu perdigau de chat. Vene m'embraçar. E tu, Louiset, vene m'embraçar tanben, vai. E ara, mes enfants, que m'avètz engabiat, vòle metre tanben una condicion finala a vòstre maridatge. Vòle que lo doctor Louiset aprenga la lenga nòstra. Te reson, li donaràs de leiçons. Perque, mes enfants, coma ditz Mistrau, nòstre fieu es lo nis que pend lo tieu dins la ramilha.